Ai aprés a parlar la lenga a l'Escòla Occitana d'Estiu a Vilanòva d'Òlt, per çò que aviái l'occitan dins l'aurelha, per çò que mos parents parlavan l'occitan, mas ieu lo sabiái pas parlar, me parlavan totjorn en francés e un jorn siái anada far de bicicleta amb un grop occitan catalan, e aquí nos caliá parlar occitan e ieu me pensavi que podiái parlar la lenga. E pas un mot. Siái demorada una setmana muta. E al cap d'aquí, me siái dit, me cal aprene la lenga e siái anada 4 o 5 ans a Vilanòva aprene la lenga. E nos podètz explicar un pauc de qu'es aquela... Es una escòla en immersion totala occitana. Arribam aquí e parlam occitan. E aquí, la vergonha ne cal pas aver. Parlam occitan, parlam francés, tot aquò es mesclat, mès al cap d'una setmana avèm un biais de parlar mai aisit, sabi pas cossí dire. Vaquí. E i a de corses de literatura, d'atelièrs, enfin, es quicòm de plan ludic, es plan agradiu.